Janngugo may ɗo, a nani no woni hakkande Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi tabbitay dow ɗo jannga kunutu haa subaha tan. Kunutu Annabi ɗo jannga haa wakkatiji bannin ka. To a liman ɗo, a anndi na, koyɗum ka accu. To a acci may ɗo bo, ta accu nde gootel. Kunutu may ɗo, ɓe fuɗɗa ko, "Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka", Allahu akbar. Janngoɓe yaha saka, a fuɗɗira accugo may seɗɗa seɗɗa. Ni hannde ka kunutu mi timminay, yaha ni ni, banni, banni, haa accu. Accu tan. To waɗay hakkande Annabi sallallahu alaihi wasallam ka, ɗume a suklata hoore ma? Amma muskila may ɗo, imam'en ka sey ɓe mara confiance be hoore maɓɓe ka tawan. Min ɗo mi wari haa mi rewa Allah on be julde am, mi ardi himɓe ɗo, haa mi rewira Allah be may. Nde banni ka sey julde may wona bana no Allah yiɗi be Annabiijo yiɗi. Tan, to a anndi banni nde kana wala ko yaali ma be huunde feere, huunde sahay ko yaali am. Yaake feere kunutu may ɗo maaji, warti maaji bid'a feere haa men. Ɓe waɗa kunutu haa subaha, ɓe waɗa kunutu haa ɗume? Haa witri fahin. Wala masaba meeɗi wiigo non. Ko masaba talo talo. Himɓe je wi haa witri ma, haa witri tan ni ka wala no ɓe waɗa kunutu haa ɗume? Haa subaha. Ɓe wi haa subaha bo wala no waɗa haa to. Amma en waɗa kunutu haa witri. En waɗa kunutu haa toy? Haa subaha. Pat en non. Na'am. Tamugo jungo ka jonde sakare tan na ko? To ɗo umma leddi, nde ummata leddi ka pat. Na en wiino ɗo kam himɓe tammugo leddi ɗo wi banni, ko malla bo ni, ɗo ka pat ɓe nde goɗɗo ummata leddi pat banni ɓe wi. Amma ita ka daga no o ummiran be may na o ummirta, ɗo bo en ecci luural ɗo himɓe, deydey no moodiɓɓe woni. En wi bana Ibn Taymiya, Ibn Qayyim be Cheikh Ben Baz, kamɓe ka ɓe wi ɗume ko artata ummugo haa leddi. Juuɗe nde ka ɗume, koppi on, a tuuba dow koppi ma umma. Naam. Naam. Ɗume? Haa ɓernde na? En wi Annabiijo sallallahu alaihi wasallam waɗay ni. Bay ɓe watta ɗo. Waɗay bo ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka jungo maako ɗo walla jungo maako nyaamo. Ɗon bo jungo, ɗon jungo ni. Tan. Ni on tan. Ɗo on tan no, banni Annabi ka nangira. Naam, mi wara on. Haala jonde. Yaake feere yimɓe jooɗa fala kosɗe maɓɓe ni ɗo bo no yaakeeji man. Fala kosɗe. O jooɗa dow kosɗal ni. Ɓe ɗo jooɗa banni. Jooɗita dow kosɗe banni. Jooɗa dow tepe mum. Aha, jotta kam, wota on jonde Annabiijo waɗi, Annabiijo tata goɗɗo yimɓita, tata jooɗa jonde Sheyɗan. Haa ɗo may ɗon moodiɓɓe feere faamiri wini o jooɗugo dow tepe mum, ɗisa tepe mum, jooɗa dow tepe mum. Wato jooɗa dow tepe mum banni may. Won moodiɓɓe feere faamiri, moodiɓɓe feere bo wi kaye. Kanjum kam o yerɓa kosngal maako bana to goyru jooɗa non. O yerɓa kosngal maako gootal haa ɗo, gootal haa ɗo, o deppita, nda ko on Annabiijo waɗi. Banda maɓɓe hadise feere wari holli Annabiijo ɗo jooɗa dow tepe mum may. Wala ko watta. To kanjum kam, to o waɗan dow tepe maako ɗo jonta kam. Amma je o watta, mi ɗo waɗana ma. Amma je kanjum kam wari en ɗo wolwa, en wolway haala may haa sujjugo. Ngam wi'no Annabi sallallahu alaihi wasallam we'ita kosngal maako nyaamal o jooɗa dow may, ɗo wari. O jooɗa dow tepe maako bo ɗume? Wari. Amma hoosugo kosɗe may waalindira ɗe banni kam, anndaa to laru waɗi. Yaake feere ɗo ɗum laru on. To goɗɗo ɓandu ɗuuɗi haa ɓandu maako ɗo, o fotay o jooɗa bana en wi'ata ɗo. O we'ita kosngal maako ɗo, o jooɗa dow maagal, o ɗisa nyaamal ɗo. Baaba artita funaange, kayya, kayya, ɗo ka sey to ɓandu walaa. Ko noy, mi tammi ɓe feere mari ɓandu ɗo haa ɗo, foti wi'a ko mi wi'a ɗo nonnon. Kanjum ɗo ka laru on kanjum kam, kanjum bo kiita laru bo feere. Amma to naa laru kam walaa no goɗɗo hoosa kosɗe mum yownirta jooɗa, ɗo ka wattaako. A faami na? Amma to ngam laru, ɗo ka walaa ko watta. Ɗo ka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma meere non goɗɗo we'ita yownirta kosɗe mum jooɗa ka wattaako. En faamiri na? Naam. Gootel dow dars mum, gootel bo dow haa dow dars ma, noy haa dow kanda annabiijo man ɗo, to goɗɗo juulan man ɗo, no waɗi haa kanda annabiijo, masalan, to a jangi Iza jaa, a fotay a lora a janga Ara'ayta, a lora sey ɓaawo ɓaawo na, ngam kanjum jonay. Ɗo su'al je dow dars. Su'al je dow khutba bo, on haɓa wonande on wi'i, to ni goɗɗo ɗo wara mo ɓuri ɓadugo be liman, kanko bo on ɓura ɓadugo be annabiijo no mari nanngal. To masalan, ba juulurde ɗo ɗon hata muskila fat ɓuri sembe. A dawa 9 heures, 8 heures, ɓe nera ɗo nangi. Noy ɗon ko goɗɗo foti yittira comportement ngam sali. A dawa a tawa tum ɓe nera mai ɗo nangi, a habda mo sanjata. To, wallahi, no ɓuri haanugo kam, sey to laru on waɗi goɗɗo nangata babal. To laru ɗon kam, goɗɗo foti nanga babal. Masalan, moodiɓɓe on ɓe réserva babal, babal kaza, ɓe nanga babal, ɓe dilla, ɓe wala ɗum, ka wala ko watta. Malla bo woodi huunde feere ɗon maslaha da'awiyya. Masalan, bana o ɗo jogi caméra maako ɗo filma, to o filmi o yi'a o yerɓana yimɓe feere ɗon haa France, ɓe laara haa Facebook, haa moye moye, ɗo bo laru ɗon. Amma ko lutti kamɓe bo ɗum moye moye laru. Laru ɗon na? Naa a liman, naa a ladan, naa a na'ibi. Mais non tan a wara daga fajiri a yerɓa goɗɗo wara yerɓa tapire ma wara jooɗi reena. Nangini ma bal an bo sey njamndi 1 a warata. Semtule. Semtule. Na haanay fu? Kono kanjum ɗum? Ɗo ka haanay. Ɗo kan, to a woni banni bo yimɓe feere wi'a ɗo hande bo, ɓe on, min to banni mi accan ko julde mai sam. Ta ɓernu. O ƴami diina Allah on, diina Allah ka walaa bo mo ɗenganta babal. Amma to maslaha ɗon, na wi'ma to maslaha ɗon, ɗo ka jam. Wongo ma saffol arande mai ɗo mari importance. Ɗo mari bote. Jam, amma mais non a wara a nanga babal non non tan. A kadi bo a warata haa njamndi 1, semtule. Haa njamndi 1. Lutta minti 5. To goɗɗo man waka woodi ndottiijo feere wara. An ka walaa moy, walaa, ɗo kam laaranay innde goɗɗo. En ɗo wi'a ni ɗo ka haanay. En wi'i kanjum kadi mais, amma to maslaha ɗon, to maslaha ɗon ka walaa ko watta. Min kam ɗo mani ni o, ko mi wi'ata mon ɗo haala réserve babal ɗo, min kam mi ɗon nder réserve babal. Amma minin no min waɗanno. Cheikh Hassan, o ɗo waɗa khutbaaji maako. Nde gootel bo watta haa ɗume, haa lewu, haa Kahira. Juulurde bo ɗo mari niveau joyi. Minin mi yiɗi min juula je haa les, min ɗo yi'a mo. Min juula suba feere haa ton. Feere bo min juula suba min yaha ton. To mi yehi gooto, haa mi yotti pat min nangi, min jooɗan ton. Min ka sey ndey. Aha, ɗo kam mi matana babal amma mi juula mi lora. Haa Makka ɗo fu na banni na, wari haa Madina ɗo, haa saffol arandewol. Na sina ayna goɗɗo matanam haa mi lora, to mi lori go bo ɗume, babal ngal kam saffol arandewol ka data am. Ɗo kana jam. Amma a wara ni a sakkina tapire ma tan ɗo jooɗi, an ka ɗo jooɗi a wolwa bitineji ma, malla bo a waɗa kuugal ma. Semtule, a haala sam. Ko laarani haala ko a wi haala dars, wi haala tokkindirgo suuraaji. No woni ɗo Qur'an ɗo banni on ɓe wino, nden kam moodiɓɓe banni, moodiɓɓe pat yahi dow maajum. Nden ka haa kanda Nabi sallallahu alaihi wasallam ka deydey ko o juulata pat, ɓe tawi o fuɗɗan ɗume gal dow o dirta, o meeɗay o fuɗɗa gal les o wa'ita. Kanjum waɗi nden ka moodiɓɓe nden hoosi nden ka ɗume haa julde kam, goɗɗo janngataa suuraaji lesdi va'itira gal dow. Haa kanda maako. Ko suura lesngol may on woni juulngol, ngol on, masalan, ba a janngi Qul ya ayyuhal kafirun. Na inna a'tayna ɗo rammi, a wata a jannga inna a'taynakal kawsar. Banni woni haa kanda Annabi sallallahu alaihi wasallam haa ɗume, haa julde maako. Naam, moy wino mi waɗa sahal? Naam. Yo sa tati yato, yo sa goɗɗo ɓaawo ma to. A waɗi. Naam, naam. Wallahi, haa julde walaa ko sendiri julde, o ƴami julde en wi hannde ɗo ka kanda Annabiijo, julde debbo ka feere na, walaa ko sendiri julde gorko be moy? Be debbo haa deydey ko wi'ete, be haa deydey no juulirte. Walaa ko sendi julde gorko haa ko wi'ete be harakaaji pat, walaa ko sendiri ɗum. Fotan debbo, fotan gorko pat banni wari haa kanda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ngam Annabiijo meeɗay wi'ugo Aisha, an ka nana julde ma feere be julde am. Meeɗay. Naam. Haa masala habbirgo ɗon mi faamay. Mi tammi haa julde darnde woore timmiɗnde kam, haa to goɗɗo rukni ɓamti ɗo, lorugo sujida ɗon kam sanugo. Banni man na? Banni min wi. To mi faamay non. Sey to goɗɗo waɗi attahiyat. On juna ka ɗume to yaake o ɓamtata ɗo, ka o ɓamtata be Allahu Akbar. Wato ko min yiɗi wi'ugo kam, masala feere on min yiɗi famtinigo haa ton be wi'ugo amin on mayo. Wato baygo non to o jooɗi o waɗi attahiyatu may ɗo, o timmini attahiyatu maako ɗo, na sey to ummi o dari on o wi'ata Allahu Akbar. Min yiɗi wi'ugo o ummida be ɗume? Kanjum min yiɗi sappugo haa ton. Haa kanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ummida be ɗume? Be habbirango. Kanjum min yiɗi wi'ugo. Naam. Ko haala hawtugo aaya haa julde. Hawtugo aaya bo noy? Exemple, a hawta aaya ɗiɗi ko. Masha Allah. O ɗo waddi su'al feere. Ɗo ka daga nan goɗɗo wi'a, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin." Waɗataako. Annabi sallallahu alaihi wasallam kala qira'a maako pat o meeɗay o hawra aaya ɗiɗi. Kanjum moodiɓɓe pat dow man yahi ɓe ma suura kaza mari aaya kaza, ngam Annabiijo jeeɗa haa maagol nde kaza be kaza. Kadi haa julde may be hoore mum ni, haa Qur'aana be hoore mum ni, a wara tawa yaake feere ma ɗo waajib, darnde may ɗo waajib. Ɗo bo wi'ama dargol ɓuri, ɗo bo jawazu mustawa tarafain, ɗo bo a dari be a daray pat fotan. Annabi sallallahu alaihi wasallam haa kanda maako meeɗay o jannga aayaaje ɗiɗi o maklindira ɗe. To goɗɗo wi'ama haa Makka bo, a'a. Ko Makka fu na to ɓe waɗi aybe kam mi wi'anay ɓe. Alhamdulillahi rabbil alamin kana muddu maddan. Banni wari haa hadiisaji. O ɗon dara kala aaya pat ɗum woni sunna. A wi'ata alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin. Ɗo kam dey. A dara alhamdu nde ɗiɗi, a waɗay sunna. Non woni haa sunna ka kala aaya pat a dara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Ɗon darugo. A dara ɗo na maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas sirata, ɗo fu a daray. Kala aaya pat a dara. Banni woni haa sunna. Na'am. Ustaz, goɗɗo juuli darnde arandeere timmini, ɗo dilla darnde ɗiɗaɓre ɗo. Yimɓe feere to ɗo umma man ɗo, ɗo juula. Kanjum bo wari hatta. Su'al feere, o wi ni o, yimɓe feere to yaake ummata darnde arandeere yaha darnde ɗiɗaɓre ɗo, to ɓe habbiri ɓe jooɗa. Kamɓe on yimɓe sunna. Banni Annabi sallallahu alaihi wasallam juulira. Banni Annabi sallallahu alaihi wasallam juulira. Amma moodiɓɓe feere wara waɗa ta'wil ɓe ma kay Annabi ɓe yaake ma o somi on, ɓandu o tekki masin. Jonta kanyum to wari o jooɗugo, to o sujji go, o soma non o jooɗa o siwta. Ɗo ka pat Annabi sallallahu alaihi wasallam kanda maako banni o juulira. Amma yaake goɗɗo ɓaŋtata jooɗa may ɗo, wala ko wari ko Annabi janngata. O ɓaŋta o jooɗa tan, o lora umma. Banni wari haa sunna. Laaru to, laaru no Annabi juulirta Bukhari, laaru haa sifa salatu Nabi sallallahu alaihi wasallam je Albani, yahu laaru. Amma moodiɓɓe wi'a ma kay wanyama, yimɓe feere wi'a ma kay ɗum sey to goɗɗo laru on waɗi, o naywi, o tekki, o waɗi ni. Kay. En faami na? En faami na, en faamay? Haala jalsatul istiraha ɓe ƴewnata jalsa may. Kasi yaake to ɗo umma. Yaake ummata sujjeere o jooɗa ka wala ko janngata. O wi'ata Allahu akbar wala, amma yaake o ummata jalsatul istiraha maako may ɗo, o wa'itata dow on o wi'ata Allahu akbar. Na wi Annabi ɗon ummida be habbirango na? Yaake ma ummata waɗata Allahu akbar, amma jonde nde kadi sunna, amma jotta yimɓe yiɗa haala may sam. Goɗɗo feere ka wi qabla nangi ma. Kay, min mo baada on, o wi a ɓeddi, min mo o wi qabla, min mo kay baada on nangi. Jotta kadi mi timmini mi juuli, min mo nanon, nanon derɗam. Qabla nangay yam, baada nangay yam. Banni Annabi sallallahu alaihi wasallam juuli, to o ɓaŋti ɗo o jooɗa. Law o lora o umma. Qabla nangay yam, baada nangay yam. Naam. Naam, naam. No woni goɗɗo foti en wini to en hoosi masalan, moodiɓɓe sahini hadisol goɗɗo jooɗan dow teppe, foti o ɓaŋta o jooɗa dow teppe maako may. Seɗɗa o lora o umma. Foti bo o we'ita kosngal maako nyaamal, o jooɗa, o ɗisa nyaamal. Seɗɗa o lora o umma. Ɗiɗi pat, no wi'a waɗi pat. O waɗi jalsatul istiraha. Naam. Ustaz, to a juula ɓaawo liman, sey liman janginde alhamdu, kanko naftata wi'a amin na ko non? Way, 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 mas'ala on wato, mas'ala no woni haa sunna kay ɓe pat, sey ɓe Allah reeni ko wonde be maaga. Annabi sallallahu alaihi wasallam o wi, to habbiri, liman to habbiri, habbire, to nangi koppi, nangi koppi, to sujidi, sujide. To o sujidi, sujide, haa ton lahan fuɗɗata men. Ngam yaake mo darata dira, sey to Allahu akbar timmina law umma yaha ɗo, ɓurna pat munyata. Ndikka a fotay a dimba, a waɗa mouvement, sina to liman Allahu akbar, ɓandu maako acci dimbugo, sawtu maako bo ɗume? Ta'i law a dillata sujudere. E non bo Annabi sallallahu alaihi wasallam haa daga yaake may, daga way sujudere bo Annabi to, wa iza qala amin, faqulu. To o wi amin, o timmini law on wi'ata amin. Amma wala dallin, be liman pat ɓe dillidi. Ɗo kam na sunna. Ɗo kam banni duniya pat. Amma no woni haa sunna kadi goɗɗo wi'ata amin sey to imam wi ɗume? Amin. Ngam Annabi sallallahu alaihi wasallam to ni imam wi amin, a wi amin, to yaake may to konngol ma, a wi amin ɗo foti be konngol malaika en, Allah yaafante zunubaji ma. Ɓaawo liman to wi amin on law ɗume? Himɓe wi'ata amin. Banni woni haa sunna. Amma na non himɓe woni ɗo fu ɗo nder sunnaji gejjitaaɗi. Ngam ko waɗi bo, ngam ɓurna pat liman en naane wi'ata ɗume? Amin. Jotta kadi liman wi'ata, jotta kadi wala dallin go amin go himɓe tan fallanke tan wi'ata. Jotta kadi liman go wi'a, jotta ka warti ɗum ɗo jillotira be himɓe deydey no woowi kanjum on. Amma no woni haa sunna kanjum wi. No woni haa sunna wi? Aha, naam. Aya gootel. To haa nafila ka wala ko watta. Masalan, o wi to goɗɗo juula da aya gootel, masalan, wi'a, "Kullu man alayha fan, kullu man alayha fan." To haa nafila ka répéte no a yiɗi pat. Amma farilla kam, kay. Naam. Darnango na, woni kana haa julde Annabi kana darna kana nda ladan. Ladan to ɗo darna ɗo, no wari hakkande Annabi sallallahu alaihi wasallam ka to ladan ɗo darna on fu on darna bana no o wi'ata. O wi Allahu akbar, Allahu akbar, on bo wi Allahu akbar, Allahu akbar, amma be sirri on fu moɗon. Amma hakkande Annabi sallallahu alaihi wasallam ka waray to ko wi'a Allahu akbar, Allahu, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Ɗo ka bid'a. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɗo ka pat bid'aji tati pat. Ɗo bid'aji darnango on. Nden ka darna kam, goɗɗo ladan ɗo darna, an bo a ɗo darna be sirri ha nder nafsu ma. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. En hoosa su'al ɗiɗi. Ni haala hakkunde tahwe be ummugo ɗo. Himɓe feere ma sey to ummi dari law habbira, woɓɓe bo daga to ɗo umma habbira. Je ton ɓuri? No ɓuri haanugo yaake daga to a umma, umma be habbirango daga les. Kanjum naane fu o ɗo ƴami wetti bo. Yaake daga to a umma, na sey to a ummi a dari a wi Allahu Akbar a ɓamta juuɗe ma, daga haa les a fuɗɗita be habbirango. En ɗon sa question ɗiɗi ɓe je ƴamay. Min ɗon sa goɗɗo feere haa to ɓaawo ɓe ɗo ɗiɗi, inchallah. Naam. Anta awwal. To ɓe ɗo jangi, to o timmini alhamdu may bo, wakkati je o ɗo de'iti ɗo, est-ce que ɗon foti nde woni ɓaawo maako jangata? Jotta kam masala may waɗtan mi margo haala imam ku, inchallah. Mi annda jotta kam to goɗɗo ɗo juula ɓaawo liman kam, jangirde liman laatan jangirde janga he'anan mo na, ko kanko sey o janga jiiɗo haa julde wangintende. Moodiɓɓe ɗo fotti haa julde sirretende ka ɗume goɗɗo jangan. Amma julde wangintende moodiɓɓe feere jangirde liman he'anan mo. Moodiɓɓe feere bo yahiri wi ɗume, sey o janga alhamdu kam. Nden ka to haa en wurta luural, nden ka ɗume goɗɗo janga alhamdu kam. Ko haa julde ɗume wangintende. Haa wurta luural, nden ka ɗume. Ngam himɓe to ka ɓe wi to goɗɗo la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, annabiijo julde walana mo jangay alhamdu, nden ka ɗume. Sawan hoosan liman be fallanke pat. Nden ka ɗume, nden ka haa en wurta luural may, nden ka ɗume goɗɗo janga alhamdu ka haa toy. A ɗo ɓaawo liman, liman wangina be wanginta pat jangu. Naam. A ummi, a waɗi attahiyatu na? Na a waɗi attahiyatu na, ummu be habbirango. Jotta ka masalan, an ka jotta ka attahiyatu je a waɗi darnde ɗiɗaɓre haa maana, darnde ɗiɗaɓre man a ummi darnde be ɗume? A umman be ɓamtugo juuɗe, amma jotta ka darnde arandeere on. Jotta ka to liman silmini heɓi darnde woore be liman, to yaake a ummata an ka na darnde ɗiɗaɓre on haa ma. Yaake a ummata ma darnde ɗiɗaɓre bo a ummita be ɗume? Aha, jotta ka ɗon, a jotta ka dow ka laarani, ko moye pat laarani no a tawri man. To ɗum darnde arandeere, a ummitita be ɓamtugo juuɗe. To ɗum darnde ɗiɗaɓre on a heɓi be liman may, ɗo bo ɗume? Liman silmini heɓi darɗe ɗiɗi, to a umman a juula feere ma darɗe ɗiɗi, no a ummiranno? Aha, banni on tan. Ɗo ka kanjum ka laarani no on a tawri liman. Darɗe no a heɓri be liman. Yaake feere a ummidan be habbirango, a ɓamta juuɗe, yaake feere bo a umman ɗume? A ɓamtata juuɗe. To. Ha question may ɗo, goɗɗo to habbi, ɓamti habbiri kam, ɗo umma ko habbiran rayna walla ɓamtan sen? Ka, o ummira be habbirango. A yi'a jotta kam, jotta ka a yi'a julde ma je a jooɗi ɗo fu na a jooɗatano, a jooɗi a jangi attahiyatu fu. Ta ɗon ma kam be habbirango. To liman silmi kam, to a ummi a ummidan be ɗume? Be habbirango. Sawa'un a heɓay ko darnde woore. A nanda ko a nanay? Ngam to liman silmini jotta kam wala na ummira, a umma kam ngam mi habbira habbirango arande, mi heɓay darnde jotta ka habbirango harminorgo go, be je mi wariri, mi tawi mo ɗo jooɗi jotta kam mi ɗo mari habbirango umma, mi umma meere non kay, sey a umma be ɗume? Be habbirango. Naam. Yo woni nde tan min jaɓi ma ragare. Naam. Hadisi no waddi to goɗɗo janngay jiiɗo julde mum wala. To Qur'an bo wi to goɗɗo ɗo jannga Qur'an a heɗita no yaake man. Moodiɓɓe may nana ɓe wini o a jannga, to a wannan ɗo a hawri kuuje ɗiɗi. A heɗiti Qur'anu, yaake o jannga alhamdu masalan. A heɗiti Qur'anu, a lori bo ɗume, a janngi suurawol man. Na mi ma ɗum masala khilafiyya, moodiɓɓe feere wi a heɗta may pat haa ko wanginta. Moodiɓɓe feere bo kay, na non. Alhamdu ka sey a jannga. Kanjum ma ni kadi haa a wurta luural kam, ɓe ka wi to a janngay alhamdu a julde ma wala. Ɓe bo a janngata ko a janngi bo ɓe wi'a julde ma wonnan kam. Wonay? Nden ka to haa a wurta luural, a itta dut haa ɓernde ma, ko no a watta? Jannga. Ngam ɓe to a janngi ɗo julde ma wonnan. Ko ɓe wi? Imam. Aha, ɓe wi'ay. Amma ɓe kala wi to a janngay julde ma wala, nden ka to haa a wurta luural ɓernde ma de'ita, heɓa tranquillité, ka no a watta? To a wi janngo, faqra'u ma tayassara minal Qur'an, wa iza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu, heɗite. Mi heɗiti yaake o jannga alhamdu, to timmini alhamdu, mi lansa suura am. Allah fondu en, Allah handitu en, Allah tokki en sunna Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam.